шо. 80-й. 80-й российский БТР шо. Хьаяхна. Куда сала элир вайн совгӀат хир ду, герз хьадаийтар. Вайн Россия дан совгӀат. Цундела вай иштта дуй, дӀатихур вайна. Хьамзат! Хьамзат! А? Хьай БТР церан ца бахьа? Российский БТР ю, хьо оппозиция гар хьая. Ю? Хьажа, мо диа, Ю? Российский спецназ, ю, берет, берет. И шо, берет. Их, берет, шо. Мича, Это надо будет. Российский аппарат, чеченскую армию, али. Али, а ты, эсмети гайта? Ага, вон там, покажи вот это. А, давай! Да, йиттан, ага, автомат, ага, вот йиттан. Слушай, Бобби Бошир! ДӀайойтa! Да, это больше! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Шура, шура, да, иша языр, Дела да языр. Ай, ты дед скор! Усман!